Jadi kalau seorang pertama-tama memang kita mengucapkan syukur kepada Tuhan karena kita masih diberikan kesempatan untuk menghadiri Bapak ingatkan bahwa dimanapun kita berada kita tetap rendah hati dan tahu diri karena suatu itu sebagai Tuhan. Jangan nangis lah. Apa dari ini? Tadi jangan pernah Bapak ngomong bagus-bagus jangan langsung tangan ya Bang, karena kami 3 kali bersaudara Bang, nggak pernah kami Bapak gantikan sama kami. Jadi ditanggung Abangku, semoga Bang di nasihat-nasihat yang dikasih Bapak selama ini untuk Abang sama kakak didengarkan emang terima kasih. Mendokon aha tuh Dang B. Sedahat sih ada lagi yang mau apa? Udah minta musiknya, minta musiknya. Abang buat musik hari banjau. Kodang na hobat tuh sih. Kondang di pari-pari mama. Oke.
hamuna sirajani amang guru nami. Amang guru di bagasat tikyo dia ka arinok salpui. Rodo juju muna tuhame ima hula-hula muna namar dinodoho. Lima tutuan. Jala di bagasat tikyon pas matutuya mangburu oh di bagasat tikyon nung ngarobe hami mangadupi sungod juju muna obar may nakkeningan di naktaudurhon ima bere nami do guru nami obar may marhite na posona sa bagas jorong itu hatta ima namamuka o parsari peot naik baru. Jadi parjolo sahali sidohonon nami tuhamuna ima pinopar ni borbor marsada dihamuna amang guru di luar niak kahasuhuton mulate mahu pasat tami tuhamuna dihamuna pinopar ni borbor marsada ala sikok dohu berek kami biaka arinok salpui dinalau pature-turehon ima ulau ni dongat tubuh munai pas matutui somenero niak kana matuai asa takulak ni si bagading maninna didolok ni pangiringan jalan mata kasa mau berek kami akan namar hamaranggi namar dongat tubuh ala takas berek kami hamuna satahi doho sauluan jalan dohonon nami masong nedok nyakana tue-tue asa ador haluka mainna patu budu-budu ador hatiti patu budu korbo asa nang noksor matua mahamuna saat mamu tu namar nini saat tu namar nono uhuk mahamuna di pasu-pasu Tuhan Ima, inang tua, inang baumu, manang natulangmu, pasti kenon, upasa majolate, ade kang lay, kamang guru, upasa majol. Mulai tema di Tuhan, parhorasong madihita, dihamu parjolo doronan di Tuhanmu, kalian amang guru nami, akalay amang guru, dihamu, amang guru nami lay nami, buat si doron nami Tuhanmu. Kira naso wa madoron nami alaya mong guru pas paruhamu dang naso di jalu Tuhani tagyang nami tuamu akan mengguru nami dolay nanya temang guru pas paruhamu amang guru di hamuna talumobi di laiku si pai dua si pai tonga dosdo hamu di hami doh di bere nami molo tumadong di hahadolimu yang didolimu anak tong do anakmu ni dah bereda dan nasusah yang nami tuang mang burgate kosramu ala huber kami ibato kunakin do songon pungwanina berarti sahat do yang nami dan tong do dang napa siga lu kami dah burga do leda teh ate leda kosramu diamu unang manginoi rohamu tuhami ka unda-undamu na apa kadlubui ba tuhami tulang bonanya itu bona tulang muate anggota yang nami saat do tuang molo be di tikyon holan aka itokon berekon di pasahat tuang kalau bertua di berak tuang mulas maroh muate ka berida akalaida tu songoni pehatan aja pesia kami tuang muaka laiku do ibotoku asa donon nami mak di bere namion tuari masogot diho bere diho itu asagabe keluarga marang boru dan berbakti ho tu bapakmu doh tu umakmu ate ingot orang tua ingot aka famili na adok di hutong nate asa songoni mak montung do pepe hatak mo ka layak kay mo songon asa doron nami mak pakai mau walang galingan ma galagaregi tuuma diamu anak pakai dulu balap gurumu parmas jala pareme asa orang mereka kataga di polo palu na tubuh diamu anak tubuh diamu baru buah baju anak buah baju baru mah si nomor 2 anak satu motif di garas leleng mah kita menggulu dalam horas-horas soni mah baru dalam di parmusi kami dalam di papulosi mami ada musik kahen jadi parmusi kami di papulosi mami memang musik nampak sih
Jadi rohanya kamang guru. Nami Raja Panggabian pun tulang nami Panggabian. Nang di hula-hula nami namat kinaduhan. Raja Nabi Raja Bulung mula temorogoka malam pusu di holong dewamunai. Nungali pasahat namun tu kami holong nasir tuhata. Marhiti ima di buru nami ilan nami. Raja Nami Raja Bulung. Di pasahat namun tu ulus na ganjang. Ang iyak ma, so fit tani Rajai. Asa si ganjang umur nyon buru nami ilan nami. Hopu monon, tulang. Bodo nakatikir na nengro, mamalos na kanalingkan na pinasa mo na Alag karaja nami. Niluan ka holong ni roha mo na Anorak suwap kami sa luhuna. Raja Nami, Raja Bulun. Gabi. Alam matikina kami nengro pas ngapok kamu. Liso sa dia benon, nabuhay terpasatanya. So si pala sorhan ni Raja Ulima rohamo naman dalami Raja Minan. Dua naman dok. Nagsunda inaburo na susakot jadi balian. Katsunda ada doong at pesiberon namin sa dia. Alani Raja Nami atur Raja ma asaro kami. Mga puntos si Raja ni hula-hula namin pedang magundang asubay. Parbuin na dula ni tang na mararpo kamu na hula-hula namin. Nagkaraja namin las parbo na manjalo. Nagtutulo naman dok. Asa si Titi Masyo Paulong Lesiruma. Uliso sa dia de. Nabuhay terpasa kami. So nga pala sa rahmo na raja namin di baga sa tikyon. Ang iya manitangyata. Tuhan manamang buhi paso-paso na. Rajai pinopar ni borbor marsada. Amang guru di baga sa tikyon nakane. Dunga takas tutuho pasahat kami. Ima somol ulos nagajang ulos sitorok rabu ima tu berename do tu buru name alai si raja nemang guru molotuk penaholat tu nasida terpasahat kami marhite tanyang nami may tuamata na martua de bata sikok mahamo saluhu na dapotan aka pasu-pasu dinopar ni borbor marsada amang guru di baga sa tikyon takas tututu hamona ima anak ni raja dohot anak ni nama mora amang guru takas susuma padok muna nagkaningan dak sudda na pudun nagpesusak ko jadi palian dak sudda sipay no muna naksibay no muna nasosadia aka amang guru morososak kami si raja ni hula-hula muna sa luhut nung tumaselas rohan nami amang guru di baga sa tikyon di pasahat kamu nadutu tangan nami nagabe marbunga-bunga ima songon ringgit na songon rupiah na ditopani pamarentah teh jalan ngara surah nami si raja namang guru asa dohonon nami ma songon nedok ni akan nama tuai asa si titi si gopama golak-golak pangarahukna
sukses saja na boy tarpasahat kamu tuh hame tuhat tadi batama nama guruni agya pasu-pasuna si raja ni mangguru di bagasan tikyon ala memang naing marujung ma di bagasan ulota dohonon nami ma songonedok niaka nama tuwe songo pangapuan nami tuhamuna ata akan nauli na denggam asa tutumay na si turtu iyo tuwe main na lote aka hata pasu hata poda nahu pasahat kami tuhamuna lumugi tubo na hasuhuton ape may di siya baramuna jala tuakma di siya bumuna apu hamumay ot martomane jo panuhata Emang betul, Mas. Roma yaman. tu pajalangone Radanya mengurung. Gawe tuh lang gawe. Mau lihat mata pasangan tua mata di mata. Jaluk na rin ganito sa. Dan nama muka. Ulota. Dan ari na usapi saha tunggu sa scenario. Araw ang bursi na kapoy. Enggak. Atong be. Iya, Oma tuh lang. Matung masayuri jalan hingga. Di pakatayo na matarada nga tutori para amang nanya na lutar lubumi ba niya ka na manabarangi. Rajai borbor masaro na marata tutori nang raja di borbor muna ang burnami raja sinay. Kami pe lat marohanan. Di lota begitu tikyon. Rodo kami. Uluran ni tulang muna. Dohot udah muna tuan kali. Dohot tulang muna raja sebul. Tong ni tulang mangi muna. Oh, lo tuh lang. Pada dahulu sinuhanami di ulau kita sadar dokter maritio sian nanion akar jadi buruk atas dober kami dan kauliu dengan mamuka kabur maritu wei basan itu misalnya di hamuna nama sudah buruk rajai si pahutar komproni manang rajai sinai dan yang nani mau mata di batak dimulai dari saat ke hari-hari yang mangi ditangihom ma Panginoon nami kami atau hula-hula muna asa sahat wa muna dia akan nama hula buruk pasu-pasuna sohon ngaduk ni akan nama tuwa asa wanita makagawi duda taduan hari muna raja borbor nama kamarang gilugari do raja di burung muna marga sinaga tu takaf dah memberikan marsi paululu Iya, tuh raja nami. Tongdo Panginoon naik bertanginya tomat tadi bata dalam yang dia banyak dioloi tangguan nabi di pasahat tuang menapa seperti asal dia marah-marah si dodoi asal dohal pangma patuh-patuh lupu atau hati di patuh-patuh asimat tonggohannya mat tadi bata tenggeng malaikuna marula-boru Tudulan nedon, pairing paupu, sa matong marini dira sa ma Iya, tuh. Tungoni madosaan atas sekam tulang nami tulang muna akayan konan. Tuk tungoni ma tuho paupu berek wajia. Nung waktu masih bulan nakin manukut tulang muna masalah akte pernikahan munay. Alira nga pala na wingot. Na wingot dober nakingan jadi muna na tukati tika mu digri. Semurni berlian. Mulai masih paling siti kamu, tungoni masa kesahon na sa rumah tua, murni ni rohamuna, dinamang kebarmatan kono, asa saat rohamuna pagi-pagi. Iya, tuh. Teledok lo, sohot cerita sohot, pot tiga dua. Dan dengan tomah dan kau nama dokter, dan terselin lima, ayat 10 nama dok, totong mau berkasih rohan juga gajah tuan, jadi pot kurang belajar di rumah tangga. Atau Amin. dengan masalah mau pasti masih tekan ke ulam kan di batak. Tomah juga salah seruang mau sebelum nanti pada dalam batang kamu na. Dalam una masih di batanginya. Nama lapata sih, nama kotok rumah minum Tuhan sih. Wah, nama kata ikan rumah batak. Tuhan ini malah cara kata ikan Tuhan. Iya, tuh raja Karena nami. tiga apa satu kan urus gajang, urus korporat. Itu gajang nak urus baik urus. Itu aku dulu beda. Saya belum nak berbuat nambah. Amin. Dan kami yang pada kalau terkata dari batu semua nasa dan nasi tamuna berdiri di batu-batu dan di bawah ada. Ada saat suruh masa batu-batu itu 300. Masa tamu nunu rusuk tamuna, munami beri nami,
Biling mereka mabulu bersama, kau nabi bersama tu baru rasa. Ima. Kemudian kami ada sekali tulang muna. Marga Manalu, toh ini nang pemuna radis bulun bulak nami. Boleh ada matiwan baru rasa mari tertaruh napa tami atau. Gabi matiwan. Tamado ni tamado mo yate kutuhan. Tapi ala rohat tado dengan bersana. Bila berita hari pasang, boy terlaksana beres. Ulaon, kita apa masing-masing. Bisondro kami beres. Siang tarutu, nadohordo kami makalasong. Dalam adok, selamat menempuh hidup baru. Yang muda dua beres. Ikaw bere anak, boru hasian. Ikaw di botohoro ha? Si Gordo ho, mangyaki hami, tutaruto. Alay, yukon ros roka ni Todimu. Sada auma, go ang gikon. Naman dok. Ucapan selamat bahagia ko bere. Nung ajumolo tulang mo. Mangido ko mo, tuho bere ko. Tingos maya kapuda ni bere tulang ni. Dua tulangmu di tahun 2024 mendapat Tuhan ini. Dok, jalan luhun. Alay, ku hadiri do bere dengan semangat. Kami nyanyi pesta pernikahan mo. Si donok kutu ku bere. Hot maho di hatuaon. Amin. So ma di haposoon. Manatag ma ku hatta di bata. Di rumah tanggamu. Teop kamu mang, hatami Tuhan dari beojahan di pardongan sari piomu, masih jua-jua mahamu, masih pauloloan, paturuh hoinang, boru si pahutar, boru ni raja, bere ni si manukali, asamar sangat akan tua-tua, nama kaholongi ho, pasanap si matuam, amang boru ku si matuam, ido si dono kutu ho bere, ido Tuhan madihamu hatok, hagabeon ni anak ng boru, asa donganmu sawar madua. Ima tu. Masih dongan aku bere. Uloson na mangulosi dagingmu. Aku na mangulosi tortim bereku hasian. Holat Tuhan ta Yesus dok. Amin. Saat manauli, saat manadingkan. Dihita sa guna songoni mama. Yang luput kita masuk menjadi tuan terlibat nomor satu ini bisa guna senama muka satu titik saja donali nang tabuhul ketong di bawah pasu baru diri akan disini orang dengan maru dan maru tidak jauh di mereka amisan udah guna ketong mana sing roha lagi yang menatu dulu tak tidur nerewang ketong pada aturan mana bayar ke pasu nunggu di dekat guna nomor rumah turu akan nomor bulan marboru sosoni mata tong dorong nami di haroro nami berdapat to kamu nak jelas nuruhan nami bahwa nong kedua bere nami majar pas-pas praboga siam bagas itu begitu hatai mari terima kami sian udah muna mana pulang muna madoko nak hatagai hatau nauli asa pakai hauma salu nasudi nabi nasa ni amak padita ala anak kita silaku Kristen bere idola gade akal di pada mulut tak jana seluruh nasi akal saran-saran manang ajaran-ajaran itu hatai idola ni pakai muna nama dalani keluarga muna mulai sadari on nama muka pasar itu yang baru muna jadi masih tema rohani jadi mabuan urus nakajang to rabu pita-pita nami di sungundalan nami di begasan tangiang do niat nami itu Tuhan ang niatnya di keluarga muna keluarga udah berbahagia na keluarga na maniru cara si keruun asal besok kajang waktu muna mesti rabu asal di kajang umur muna bere di torok koparan nami ayat juga mana ada setiap juga aneh di bait itu tahu. Atagan mata horas. Atau di salu nasian barisan juga muna nong bisa muna tiba sedarion. Di pas Tuhan mam
sa dua muna sa persamot ang persaulian dalam ilmu may sa partungan dia itu yang kita sa berarti jadi mulai terasa tunggus Kita aja malah surat. aku di mana tok kami lagi dari macam inang kamu ano
tulis namu tarpa diparani silas ngiroha madi badan muna tutong matuhan din namang buya kapag pagi madi naglang muna keluarga besar dukung madi dari namin pengantin baru sa tutong madi pangarang matim dito akan tidak ngaron tutong dia kaya muna mga nasa diterima tutong dapat angka persamutan masa luhon masung na di dua asa martada minda semua na dia masih padu di tundara di saluhon na kanauli na ungarin kan akan undang-undang sa dalyon satu tikyon dan totong bahasa dua ni maka bata maka pas pasuna tidak putih hani ang guru mengate mari kang mengabdi Tuhan nami Manalu nang di tulang robo nami Raja Simbulun saya manang mula-mula pangalapan buru di Amir Raja Simanukalit saya manang di hula nami Raja Huturuk kerajaan itulang opo mula tema di hulong nabi nasab muna merite nasib Tuhatan di bagasati kau tutunong ngawidahami walau muna na margelengi marhite di borudo ilang nami po kumunon kerajaan itulang di pasar tahu tutu ulus ganjang si torok rambu masa ditanya kami tulang giat sahat pas-pasu nama teribata si ganjang umur manyon borudo ilang nami po kumunon asa anggiat atau kasih dari dilihan ternak raja nabi raja bulun asa tuk senggam asa napok sandok na kanado dia seperti nanda masuk dia marhinam bersunduruk masih patudu masuk mundalan pasu-pasu dia mata di bata mariti tangiang munak kahula-hula nami akar raja nabi raja bulun anurang suhap pami salukna dia kata gabi kata pasu na pinasahat mo na ning romami anda potok kamu na raja nito lang opong alin na tulo na mandok tasunda inapuro na susakko jadi balia dan sunda ada doa nak pesi beron na mena sadia alani mar raja nami tadi mah memancarkan eronami karena pinapus monon nang asumo dia penon asa tung sanggam sahap pasu-pasu nama terbata mariti dia ka tangiang muna hula-hula nami tadi mar raja nami gabi mana pun hula-hula nami asa songon na jabu tidak lasari ima baik asa songon gabi man romanya man
matuju medicine bulalu. Lu nakata na uli ata gabi na paso na pinasa mo na. Ape medicine bu mo nami tu dewara nami. Ading metong dia bingan nami lumuwi man doon. Ibere mo na papungan raja tulang. Asa pun nami meho martongan ija. Bisino boleh memerja nami. Pendidikan pengalaman lebih tinggi yang soal kena berjuang. Kalau aku nami, paling bersiap kuda balik. Kamu nggak kamu satu provinsi satu pusat. Jadi motivasi pengalaman. Tinggal tahu penggalian. Ima dihita ayo. Hebat itu tak. Lalu mau bimali kamu markasinar. Molo siap kami hula-hulamu si Betuam. Tapuk na markasiningori. Dihamu geleng nami merdasar hon. Lain nami sinaga perpulora daun. Ima bapak ni bebere nanyo. Akang gina mana dong dulu tu. Masailas rohanayo memerek kamu. Akang beruna basah. Ya betul lah. Ada doa bunga tua-tua. Tapuna si Bagading digejang na pangiringan. Si Tulu ama tua sinaga, si Tulu po tua sinaga si Siyama di luar doon. Kuberek kami di Arihon. Hamu sa luho na totong masih pairing ini. Hebat itu lah. Masuk-masuk Tuhan mamu sa luho. Natarbarita lo tua sinaga. Satu itu juga tadi dahamu dari. Anggolai na nyok kuwa tuhami. 10 aja salah naro-naro. Lah aja mun na tu. Ala tolong kamu disunak ke berkasinaga. Berek kami tu. Paturehon pauli-ulihon akauloli. Siak kami. Hula-hulamu tulang ni berenamio. Huwag kayo maditang yang ami pagkaksaw matuham. Hebat itu raja tadi. Totok kau masih pairing-ringan. Dilay namin na siya puluraja. Manutupe. Sunod di haruro namin. Like ko. Ang katulang mo. Na siya po na ture. Doho na di pinangsulon nas marang. Lumog. Ano habibi dudu ni Homo. Dibitan ni ulaw ni anak mo. Naho ribe. Naho pagmayong dison. Siya kami ulaw-ulam. Nangilo mahami ito ang atadewata. Ngayong maho sa rumah tua. Saya totong mau ditunggu-tunggu bawaku. Satu nama nih. Hidup, cerita mah. Asli baruhan yang mata dia bata. Ditangian ni tulang. Seluruh nasib itu ama. Nangat kabaribang mo be. Pagi dulu naik na ito mata dia bata. Tumaliamu anak nabi su. No, buru napantas perlu. Baju hari orang itu. Berhasil. Sampai itu pun tidak sembuh. Kami yang yak katolang. Do pasuk-pasuk. Dono naik masuk untuk dua-dua. Makuli may nadaganing hawa na mabalu-baluna. Sumunod taon ni Hami magilito ang kadebata, ipasok Tuhan mo, atau mengabi-ngabi. Anak buha baju muna. Payo to sa toksa, madulot sa sumutay ni tingaras. Naipasatong namin ma, ulos na uli, ulos na gandang. Sila roha di hamuna kaya anak ko namin. Sumasok ang kadebata, lilit kita manguru, totong may tao na. Hallelujah.
babainan nami juga setikyo alayang ko hatta nang long apa suka-suka na tuwa mo tong dong Iya, betul, Raja Nabi. maruto sa mani pinabuhi ka pasukahan Oh, itulah. kasi raja ng baro namin maruto pa manari ka gadang mo kung manari ka torti Iya, betul, Raja Nabi. totong mahita masih pa rin masih pa duluan diluhut ni pada datani asal terpasukan sudah tupahnya amat amat dua lebaran Iya, betul. terpasukan las marwah itu jarang Iya, nang todi nami di Haroromuna Raja Nami tulang nami ima Tuan Primo Situmorang si Bituama Raja Nami dan tarsu hatak kami las ni rohanami doain di Haroromuna tumpe HP dan apala di hutan nami di kisaran manang di Bonapasugit kupatupahami di hutan ni Raja Ido hula-hula nami Raja Sipahutar Pulau Non tung ringando manang nianglak kamuna ro sahatuson pola mangyaki hami pamorong muna talo mo bima diberi muna di son dinoksikop tutu majalo pamaso-maso parbugason siya tonga-tonga ni Juliata Marhide na puso. Nabuhay tayo patupahami asa so itu na dua-dua ma doon nani asa bago na marhal to ma di dulok ni Robian oras mahamura Raja Nami majalo na susadian na buhay patupahami sa di tupahi tu hatamay dala digaday dia kapamahami pamuro muna na pangalian Nabi kamu nama lo marroha ibu to hamu do mabasela siroha yak katulang muna do na tulang muna kami betong akang baru lah nami sondok na dua-dua inutuh nakarakkain na kadete ibing-ibing rodo hamu suratani among baru nami marga sinaga mano-pano bahami radani hula-hula muna marga singoringo setitu ama situ morak saluhu na pilek kamu tangan nami marbunga-bunga do hebe asing marwani mata debata saya marga marali mapasu-pasu siya tuhat dadaloni hamuna akang baru nami marga sinaga saluhu na mata ndon na dua-dua pinati kemahusuin na dulu ni kapian bisa ni nauli bisa ni naringan di pala soha namin ang minanihan mo na ang baru nami marga sinaga tu dia hamu mangalak kasaruna paparino puta sinaga saya di sini hamu na kota parsauli mo bima di ibere namin to baru nami natara jauh juga sadari on kasarunan namin masondo na tua-tua akang baru tutumay na du tutumay na lote masuk gali pasuk horas naupi nasahat nami saluhung na tuha muna tiraja ni ang baru nami mengidu kami tu amat debata saya di basautom may tungna sudah dimubah dan jadi mose nami neng matikogi na kami ulaw tu yan akon nami bere nami do buru nami nokon arajaw di ba sadarion naik pasahaton ulas panugu mahami dua satikon asa tugu perpadanan nasida pasu-pasu itu hatta bandamang ma bodang nahobat tu si
udah utaliwasan ayo udah asimaran yang mata lewata dia pengen baringan harus main atau tong juga roh tidak boleh member mau lihat ya matulah kas matu tuh dono nabi masuk itu tua daun yang puluh itu maju manis 10-an dunga sahat anak kami di tubuh hamuna beremuna sahat nauli sahat nabi kata waktu kami main raja nabi sahat kata Somaho dihaposo hotmaho dihatuao sararion macalo pasu-pasu sia Tuhani digarejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani yaki sia